بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 510 dan sapit فضيلة الجوع, vertu de la faim. وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال, raporte par Sayyidina Abu Umama Al-Bahili radiyallahu anhu, li dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, يا ابن آدم, o zanfan Adam. Donk, Rasul sallallahu alayhi wa sallam pe adres li a sakenn parmi bann dimoun, sak individi. إنك أن تبذل الفضل خير لكم. Si to depans seki anplis, alor li pli bon pou tomem. Ki vedir sa? Al-fadl isi, se seki anplis. Savedir kan dimoun la, li finn fini pran tou so nesesite dan seki Allah finn donn li, ena finn reste. Alor sa, seki finn reste la, pa so nesesite sa. Sa anplis sa. Alor si li pran sa, li partaz sa, li fer sadaqa avek sa, li repann sa anver bann dimoun ki dan le bezwin, bann dimoun ki pros avek li, alor sa li meyer pou li. وأن تمسكه شر لك. Me si تمسكه, si to atrap li, si to akapar li, si to gard li zis pou twa, alor شر لك, sa li pa bon pou twa. O zanfan Adam, si dan seki anplis, dan seki to'nn gagne, to pran li, to partaze, alor sa li pli bon pou twa, li meyer pou twa. Me si to trap li, to ramas li zis pou twa, alor sa li pa bon pou twa. Donk, Rasul sallallahu alayhi wa sallam pe fini montre nou ki akapar dibien, ramase seki anplis, sa li fer nou ditor. Sa li fer nou ditor. Enn fason egois ramas larzan. Alor, nou pou trouve ki bann sahaba ti ena anplis. Ti ena ti bien ris. Nou ti deza gagn lokazion konte konbien milion zot ti ena. Eski zot tom ladan la? Non. Eski li شر لكم? Non. Seki arive, seki dan seki zot ti pe garde la, toultan, toultan zot ti pe tire, zot ti pe partaze, zot ti pe fer dimoun benefisie. Zot pa ti ris tousel. Zot pa ti ena anplis tousel, non. Toultan, tou seki otour zot ti pe benefisie. Premie ladan, se bann mousalman, se Leta Islamik ti pe benefisie. Zot ti pe done, zot ti pe done, zot ti pe res done mem. E pli zot done, pli dibien la ogmante. Pli zot done, pli dibien. Sa nou kone, kan enn dimoun li tire, li donn sadaqa, li pa pou vinn mizer, okontrer, sa pou kontigne miltipliye. Donk, kan enn dimoun li ramase, li akapare, li pa pans lezot, lerla sa pa bon pou li, sa rann li ditor. Se pou sa dayer ki nou, Rasul sallallahu alayhi wa sallam inn met otan lanfaz lor sadaqa, e ena enn parmi nou bann pilie, sink pilie, ki faraz, ki apel zakat. Enn dimoun ki ena le strict minimum pou li viv, li pa bizin tir zakat. Me enn dimoun ki ena anplis, enn tel kalite anplis, ki sa anplis la inn fer enn an dan so posesion. Lerla li, li tir zakat. Kifer? Parski kan sa larzan la inn ramase, li'nn fer sa kantite letan la, li pou koumans vinn pa bon pou li la. Enn de bann rezon, hein, ena boukou rezon. Ena parmi bann rezon ladan pou refer enn ekilibraz sosial, pou ki seki ris la, li pa vinn pli ris, seki mizer la, li pa res mizer, non. Pou refer sa azisteman la, sa partaz zis la. E li pa, donk, zakat, li pa bon zis pou dimoun mizer, li bon pou dimoun ris osi, seki li permet li sorti dan sa shar la, li permet li pirifie so larzan. Sa larzan ki ramase la, li fer ditor, sa parey kouma lezot kiksoz kan ramase, li ramas bakteri, li fer ditor, li koumans gagn loder. Larzan, enn metafor ki dimoun servi, larzan li koumadir fimie. Si ou pran li, ou les li an plas, ou les li an plas, ou les li an plas, ki arive, li koumans gagn loder, li deranz partou. Me sa mem fimie la, kan ou pran li, ou fann li partou dan karo, ki arive, li fer bann plant pouse, li fertiliz partou. Alor, sa larzan la osi, parey, li koumadir fimie. Kan ou ramase, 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 li koumans gagn loder, li koumans fer ditor, li koumans koronp, li koumans par koronp so propriyeter mem. Me sa larzan la, kan pran li, inn fann li partou, inn donn lot la la, inn fer lot la la benefisie, inn fer tel zafer marse, alor sa larzan la ki li fer, li fer reekilibraz, li fer dibien Depandan, bien sir, depandan niyat avek lakel pe fer li. ولا تلام على كفاف. Me selman, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir isi, أن تمسكه شر لك. Si to trap pli for, to akapar li, lerla li pa bon. Me, ولا تلام على كفاف. Me to pa pou gagn blam si to pran al-kafaf, vedir pran seki neseser. Kouma nou ti deza trouve dan plizier hadis, pran seki neseser dan lanouritir, manze, bwar, dan vetman, dan enn lakaz, dan, petet ena dimoun li bizin kikenn pou travay kot li, dan so travay, dan so, right? Alor, ena bann nesesite. Enn dimoun, li pa pou et blame si li pe pran so nesesite. Me si li pe akapare, lerla, sa enn lot zafer. وابدأ بمن تعول. E koumans avek bann dimoun ki pros avek twa, donk ki sou to responsabilite. Savedir bann fami, bann dimoun lor lekel sa dimoun la, li oblize depanse, so responsabilite sa. Ena so madam, so zanfan, so mama, so papa. Bann dimoun ki travay avek li, so bann travayer, ek bann lezot dimoun ki sou so responsabilite, li bizin depanse lor zot. Alor, koumans par sa bann la. Koumans par sa bann la. Alor, sa dimoun la, so larzan, definitivman, li pou konsome ladan, me li oblize fer lezot konsome, bann dimoun ki andeor. Donk, sa larzan la, ena fard ain ladan, depans larzan lor lezot, ena fard ain. Ki vedir fard ain? Savedir sak individi, li obligatwar lor li personelman, parey kouma namaz. Donk la, nou trouv zakat, ki ena enn dimoun ki ena enn larzan. E li bon nou fer resortir ki misie so larzan ek madam so larzan, nou kont separe. Savedir si misie ena seki nou apel nisab, sa minimum ki bizin pou tir zakat la, li tir so zakat. Si madam osi ena nisab dan so kote, li osi separeman, li tir so zakat. Nou pa met toulede enn sel, nou dir korek, misie, madam, met kont ansam, apre tir enn sel zakat. Non, sakenn bizin tir so zakat. Par exanp, madam, si ena bizou, tousala, li anplis sa, hein. Li pa nesesite sa. Li anplis, donk bizin tir zakat lor la. Enn dimoun, madam ki ena boukou lor, bizou, e bizin tir zakat, ki depas nisab. E la, lepok kourbani, la osi, nou bizin fer resortir ki misie ek madam, par exanp, sakenn bizin konsider so kourbani. Li pa ki enn misie li fer kourbani pou tou dimoun, non. Si misie ena so neseser, le minimum reki pou li fer enn kourbani, li fer. E si madam osi ena so dibien, sipa li ena dibien eritaz, ouswa li travay, ninport ki fason, ouswa li ena so bizou, alor li osi li bizin fer kourbani. Aster la, si dan sa lakaz la, ena enn garson, ena enn tifi, ena enn zanfan ki li osi li pe travay. E koumadir, ena enn zenn garson, li koumans travay, li pe res ansam ek so paran, li ena so larzan, li osi ki'nn fer so letan. Li osi li bizin fer so kourbani. Donk, koumans avek bann dimoun ki ta'oul, savedir ki pros avek twa. Donk, la nou trouve ki dimoun la, donk so larzan li bizin partaze. Aster la nou imazinn enn dimoun ki li, non selman li pe pran seki neseser pou li, li pe pran so larzan, li pe depans li lor limem, lor so bann vis. Enn dimoun ki, par exanp, li depans 3, 4 mil roupi lor sigaret. Kan mo dir 3, 4 mil, mo pa egzazere, hein. Kan nou get pri ki enn pake ete, kantite ki dimoun fime. Enn dimoun li pe depans sa lor bann lamizman. Right? Alor, ki kont li pou bizin rande? Nou fer dwa ki Allah protez nou. Alor ki sa anplis la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir partaz li, fer bann lezot benefisie avek sa. Li pa haram osi pou ena enn ti ekonomi apar pou ramas larzan, osi lontan ki dimoun la li pa kapav tou zis pou limem, me li ena niyet pou bann lezot ladan. Donk, seki nou konpran ladan, seki kan enn dimoun li pran tou, li pran zis pou li, li ramas so larzan zis pou li, kouma egois, kouma boukou dimoun fer, alor sa li pa bon pou li. Li rann li ditor, me kan dan sa larzan la, li pran, li partaze, li fer bann lezot benefisie, sirtou an premie bann dimoun ki pros avek li, alor sa li enn zafer, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li khayrun laka, li pli bon pou li. Alor, nou prosin hadis, se hadis 511, وعن عبيد الله بن محصن الأنصاري الخطمي رضي الله عنه, enn sahabi ki apel Ubaidillah ibn Mihsan, radiyallahu anhu. Li dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, من أصبح منكم آمنا في سربه, selwi parmi zot ki li finn leve gramatin, li amin. Amin vedir li li dan salamat, li dan lape, li pena okenn danze. Linn leve gramatin, fi sirbihi vedir nafsuhu, ouswa qawmuhu, savedir linn leve limem, e li amin dan limem, savedir so lasante bon, li pena okenn danze personel, li pa dan enn sitiasion preker, li pa pe bizin per nanye, li pena khawf bann lezot kiksoz, linn leve trankil, an tout kietid, dan lape. E qawmuhu vedir so bann dimoun otour li. Donk, li pena krint pou so fami, li pena krint pou bann dimoun ki pe viv otour li. Linn leve, li parmi bann dimoun ki otour li, bann dimoun ki normalman so lantouraz, so fami, so bann kamarad, so vwazin. Li pa'nn exile, li pa'nn leve alor ki li dan prizon, li pa'nn leve alor ki li an exil, non. Linn leve amin. E mu'afan fi jasadihi. E dan so lekor, li bien. Mu'af vedir li finn ena lebien dan so lekor. Li pena maladi, li pena bann zafer ki pou fer li soufer fizikman. Indahu qutu yawmihi. E opre de li, li ena, dan so posesion, li ena qut pou sa zour la. Nou explike qut ki vedir, se le neseser ki enn dimoun bizin pou li manze, pou li viv. Alor, li ena sa kantite la. Donk, linn leve gramatin. Li an sekirite. Li an pe. Linn leve gramatin, so lekor korek, li pa malad, li pa'nn lev dan lopital avek maladi, avek soufrans. Linn leve bien, e li ena dekwa sibsiste pou sa zour la. Alor, faka'annama, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, faka'annama hizat lahu dunya. Alor, sa dimoun la, li koumadir lemond finn reyni dan so lame. Koumadir lemond, lebien ki ena dan lemond finn reyni pou li. Sa dimoun la finn gagn lemond sa. Alor, nou, mwa avek ou, li difisil pou nou realiz sa. Nou krwar dan parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, 100%. Me selman, konpran realite la, santi realite la, viv realite la, li difisil pou nou kifer, parski toulezour nou dan sa sitiasion la, alhamdulillah. Preske toulezour. Eski nou pa leve bien gramatin? Lefe ki nou asiz dan masjid aster la la, li montre sa trwa eleman la la. Li montre sa trwa eleman la. Donk, nou leve, nou an tout sekirite, pa mem ena lockdown, nou pe vinn masjid, nou trankil, nou pa pe bizin per nanye. Dan nou lekor, alhamdulillah, nou bien, nou finn kapav vinn masjid, e nou ena dekwa manze. Dayer, lor nou manze, nou bizin fer atansion. Atansion, nou manz tro boukou, li fer nou ditor. Kouma nou ti trouve yer. Alor, li difisil pou nou trouv sa. Me al dimann sa dimoun ki enn refizie Rohingya la la. Li, li pou dir ou, kan li leve gramatin, li pa amin li. Linn leve an exil. Li enn refizie, li. Mo pe pran lexanp Rohingya, me ena boukou, ena par milion koumsa. Bann Sirien, bann lezot, bann Palestinien. Li, kan li pe al dormi, li pa kone si li pou leve gramatin. Enn mama, kan pe al dormi, li pa met tou so zanfan dan enn sel lasam, li eparpiy zot. Tansion enn bom tonbe pou touy tou enn sel kou. Si enn bom tonbe, omwin enn de kapav sirviv ladan. Avek sa lespri la, zot al dormi. Linn leve gramatin, li an exil, li pa la, so pep pa la, so lakaz pa la. Li pa kone si pa pou lasas zot, pou fer zot al enn lot plas. Enn dimoun inn gagn infekte par koronaviris, kan linn leve, li dan sant karantenn, li dan lopital. Ouswa enn dimoun li ena enn maladi grav, ouswa enn dimoun li andikape, ouswa enn dimoun linn leve, li pena manze. Sa, ou kone konbien milion dimoun li leve, li pena manze. Aster la, li bizin al gete ki li pou manze, si pa li pou gagn kiksoz pou manze ouswa non. Sa bann dimoun la, zot, zot pou konpran sa pli bien. Sa bann dimoun la, zot pou dir vremem, si kan mo'nn leve, mo trankil dan mo pei, dan mo lakaz, dan mo landrwa, otour mo fami, mo fami otour mwa, kan mo'nn leve, mo lasante bon, e kan mo'nn leve, mo ena dekwa pou nouri mwa sa zour la, alor laverite, mo'nn gagn dounia, mo pa bizin nanye plis ki sa. Samem nou bizin dounia. Plis ki sa, li pou tronp nou, dounia la. Plis ki sa, dounia la, li anpwazone pou nou sa. Alor sa, se bann kiksoz nou asize, nou reflesi boukou lor la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe donn nou dekwa reflesi pou ki nou anpes noumem tom dan bann piez. E anmemtan, pou ki nou rekonet Allah subhanahu wa ta'ala, so bann faver imans ki li finn fer lor nou. Me sa bann faver ki nou pe dir faver la, nou bizin fer atansion. bien souvan, li vinn bann tes osi. Allah pe fer bann tes lor nou, alor li pou dimann nou, nou per sa kestion la. Sa osi refleksion nou bizin per. Get Allah inn donn mwa sa, inn donn mwa tousala, inn fer mwa viv dan sa plas la, inn donn mwa tou seki inn donn mwa la, konpar mwa avek sa lot dimoun ki pe ramas problem la la. Be kifer Allah inn fer sa? Kifer mwa mo'nn gagn sa, li, li pa'nn gagn sa? Ki sazes ena ladan? La, sa fatig nou aster. Nou koumans panse, eski Allah pou pran kont avek mwa pou sa? Li pou dir mwa, be mo ti donn twa tel, tel, tel zafer, get li, mo'nn priv li. Ya Allah, donn li, pou to'nn priv li, donn li so rekonpans full. Me selman, pa pran kont avek mwa, ki mo pou al reponn mwa? Kifer mwa mo'nn gagn plis ki li? Lerla nou pou bizin fer istigfar boukou. Bann faver ki nou finn pran avek Allah, nou pa'nn reysi onor sa bann faver la, nou pa'nn reysi fer zistis a Allah so faver ki finn fer lor nou, e nou pa finn reysi fer enn fason ki pe atann de nou. Alor nou finn fail dan sa tes la. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou pou tou sa bann faver ki li'nn fer lor nou la, me ki nou pa pe kone ki nou pou al reponn pou sa Yawmul Qiyamah, ki li pa pran kont avek nou. Li sov nou depi mem sa sawal jawab la, sa hisab la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, donk, toultan li gard nou dan lebien, li met barakat ladan, e li fer nou gagn sabar dan bann moman kot li pe teste nou, e ki li fer nou vinn shakir, vinn rekonesan pou bann faver ki li fer lor nou. Mem enn ti faver dan nou lizie, li kapav enn ti faver, me selman, anverite, li enn gran faver ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann ki'nn fer sikse dan dunya, dan axira. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.